àgbà òǹṣòwò Ọ̀túnba Adékúnlé Ọjọ́ra jáde láyé. Àgbà oníṣòwò tó tún jẹ́ bàbá olóyè ní ìlú Ilé-Ifẹ̀ àti Èkó, olóyè Ọ̀túnba Adékúnlé Ọjọ́ra ti jáde láyé lẹ́ni ọdún 93. Nínú àtẹ̀jáde kan tí ẹbí Ọjọ́ra fi síta, wọ́n ní òwúrọ̀ ọjọ́rú ni èèkàn ìlú náà jáde láyé. Gẹ́gẹ́ bí ẹbí náà ṣe sọ, olóyè Ọjọ́ra tó tún jẹ́ bàbá sínétọ̀ Tóyìn Sàràkí, ìyàwó Bùkọ́lá Sàràkí tó fìgbà kan rí jẹ́ ààrẹ ilé aṣòfin àgbà Nàìjíríà, rọ aráàlú nínú àtẹ̀jáde náà láti máa rántí wọn nínú àdúrà. Wọ́n fi kún pé ètò ìsìnkú àgbà oníṣòwò náà yóò wáyé ní ìlànà ẹ̀sìn Islam. Kí ó tó jáde láyé, olóyè Adékúnlé Ọjọ́ra ní lísà ìlú Ilé-Ifẹ̀ àti Ọ̀túnba ti ìlú Èkó. Ọjọ́ 13 oṣù kẹfà ọdún 1932 ni wọ́n bí olóyè Adékúnlé Ọjọ́ra, ẹni tí gbogbo èèyàn mọ̀ káàkiri ẹ̀ka ìlú ní Ọ̀túnba Ọjọ́ra. Ó sì jẹ́ ara àwọn sànmọ̀rí tó ń gbé àṣà ilẹ̀ Yorùbá ga káàkiri. Èèkàn ni olóyè Adékúnlé Ọjọ́ra láàrin agboolé ọba ní ìlú Èkó, níbi tó ti di onírúurú ipò àti oyè mú bíi olórí ẹbí ìdílé Ọjọ́ra, olórí ọmọọba ìlú Èkó, olórí ìdílé ọba Ológùnkùtérè àti Adélé Àjọsùn, olórí ìdílé oyè Ayéòmọsàn nílùú Èkó. Ẹ ṣeun tẹ́ ń tẹ̀lé ìkànnì yìí, ẹ máa bá wa pín ká kí ẹ sì fi èròǹgbà yín sí abala àríwísí. Abdulkareem Nimus ló ti ń jábọ̀ ìròyìn. Ètò tó wà ní lọ́yẹ̀ wà ń bẹ̀. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìròyìn lóríṣiríṣi tàbí mọ bó ṣe ń lọ láwùjọ. Ọdún mọ́ wá ìkànnì Jígí Alára. Ìkànnì Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Jígí, Jígí, Jígí Alára. Ìkànnì Jígí Alára 24, bàbá gbogbo.